Old Rockburn 2025. The spot to be with the colors. Allez, let's go, faut clencher cette gang-là. Bon, on va traverser le tunnel d'arbres. Les colors out, les couleurs sont sorties. C'est magnifique. Oh. It's just lovely. The sun is out. C'est quoi ça, les cailloux? Il y a plein de cailloux dans le champ, check. On dirait qu'ils font pousser des cailloux. Ah, ben ouais. Non, ça avait l'air d'être des roches, là. Des petits tas de roches, là, qui sont toutes là. Il y en avait partout. Yes. C'est bizarre ici, il y a un cimetière, mais il n'y a pas d'église. Ouais, d'habitude, le jour. Ouais. Parce que tantôt, on a vu une, il y avait une vieille église, puis il y avait un vieux cimetière à côté. Mais là, il y a juste les cimetières. Oh, tunnel! Vegetation tunnels. Oh, check, il y a un beau petit lac, ça, c'est mignon. Hey, watch that. This is nice. T'as raison, par exemple, le soleil, tu sais, tu parlais du soleil. Ouais. Ils se sentent avec, là, watch out, là. Ah, check, il neige des feuilles. There is snowing. Oh, hey, look at this. Oh, yeah. Snowing leaves. Woo! Snowing leaves. Check, là, les rouges sont plus pétants. C'est très bien. Check l'arbre, c'est comment c'est rouge, man. Il est débile. Oui. Yes, I do. C'est, regarde, ben, il est juste en avant, le tunnel, le pont couvert, là. Ouais, ouais, il est direct là, je le vois, là. Mais I'm gonna do it. Mais ils devraient venir, eux autres, ici, ils vont y mettre ça. Cancel! It's so sweet avec la rivière, puis tout, check les arbres, puis les feuilles. It's beautiful. Oh, il y a un char qui s'en vient. Il va nous laisser passer. Watch out, speed bump. Solide speed bump. Check avec les rivières en
Puis, t'as-tu aimé ça, Judith? C'était nice, hein? Hein? C'est pour ça que je voulais qu'on y aille toutes. J'aime ça partager mon bonheur. Yeah. On va éviter les éclaboussures. Let's do it again. Check, passez donc en avant pour m'éclabousser les feuilles. Éclaboussez-moi de feuilles. Wow, c'est le meilleur temps de l'année pour venir ici, hein? Ici, là, c'est insane. Y a-tu de la feuille à terre? C'est fucking débile. Ah, je veux pas racler ça. On veut pas racler ça. C'est bien beau, là. Jusqu'à temps qu'il faut que tu ramasses. Woohoo! It's snowing! Snowing leaves! Oui, passe. Ouais, hein? Tout le monde vient de voir ça aux couleurs. Avec la rivière. Sweet. This is sweet. Let's go. Say hello to the camera. Je suis juste à côté de toi. José, tiens-toi sur le bord de la ligne jaune, je m'en viens à côté de toi pour te filmer avec la river. Check, je suis juste là. Je te filme avec la river.
18. Huntington. Ouais, c'est là qu'on est le plus proche de la rivière. Oh, that was nice. On arrive à Ormstown. Ouais, c'est celle-là qui est barrée. OK. Oui, oui, oui. Oui, oui. I know. Mais il me semble qu'il est pas. Tu peux pas passer en char dessus. Oui, OK, il est juste là, ouais. En fait, on aurait pu passer par là, là. Ah, OK. OK. C'est ce bridge. On va aller voir le vieux moulin de Sainte-Martine.